Ẹ kú dédé àsìkò yìí, ẹ̀yin èèyàn mi, ẹ kú ọjọ́ mẹ́ta. Ohun tí mo ní fún yín lónìí ni ìdọ́gba onílà àti eléjìagbára. Èyí ni linear and quadratic equations lédè Gẹ̀ẹ́sì. Wọ́n ní ká yanjú àwọn ìdọ́gba yìí, ká sì wá iye orí x àti y. X àyọkúrò ẹ̀ta y dọ́gba sí èjì. Ká pè eléyìí ní ìdọ́gba kìíní. X adọ́gba-àhà arúpọ̀ èjì, y adọ́gba-àhà dọ́gba sí ẹ̀ta. Ká pè èyí ní ìdọ́gba èjì. Wàyí ohun tí a ṣe ni wípé ẹ jẹ́ ká fi x ṣe olùwà nínú ìdọ́gba ení. Nítorí náà a máa rí x dọ́gba sí èjì àròpọ̀ ẹ̀ta y láti inú ìdọ́gba kìíní. Ẹ jẹ́ ká wò dáadáa. Ẹ jẹ́ ká wá pè eléyìí ní ìdọ́gba ẹ̀ta. Wàyí rọ́pò x pẹ̀lú èjì àròpọ̀ ẹ̀ta y ní ìdọ́gba èjì. Rọ́pò x pẹ̀lú èjì àròpọ̀ ẹ̀ta y ní ìdọ́gba èjì. Ìdọ́gba èjì ní tàbí ìdọ́gba kejì. Ibi tá a bá ti rí x, wọ́n ní ká fi èjì àròpọ̀ ẹ̀ta y rọ́pò ẹ̀. Nítorí náà a máa rí àkámọ́sí èjì àròpọ̀ ẹ̀ta y àkámọ́tì adọ́gba-àhà àròpọ̀ èjì y adọ́gba-àhà dọ́gba sí ẹ̀ta. Nítorí náà eléyìí túmọ̀ sí àkámọ́sí èjì àròpọ̀ ẹ̀ta y àkámọ́sí èjì àròpọ̀ ẹ̀ta y àkámọ́tì àròpọ̀ èjì y adọ́gba-àhà dọ́gba sí ẹ̀ta. Èjì lọ́nà èjì ẹ̀rin. Èjì lọ́nà àròpọ̀ ẹ̀ta y dọ́gba sí àròpọ̀ ẹ̀fà y. Àròpọ̀ ẹ̀ta y lọ́nà èjì àròpọ̀ ẹ̀fà y. Àròpọ̀ ẹ̀ta y lọ́nà àròpọ̀ ẹ̀ta y dọ́gba sí àròpọ̀ ẹ̀sán y adọ́gba-àhà. Àròpọ̀ èjì y adọ́gba-àhà dọ́gba sí ẹ̀ta. Ẹ jẹ́ ká kó àwọn àsọyé tó jọra wọn papọ̀. Ẹ̀sán y adọ́gba-àhà àròpọ̀ èjì y adọ́gba-àhà dọ́gba sí ọ̀kànlá adọ́gba-àhà. Ọ̀kànlá adọ́gba-àhà. Àròpọ̀ ẹ̀fà y àròpọ̀ ẹ̀fà y dọ́gba sí àròpọ̀ èjìlá y. Ẹ̀rin àròpọ̀ ẹ̀rin. Ẹ jẹ́ ká gbé ẹ̀ta yìí wá sí, ká gbé forí àmì ìdọ́gba. Yóò di àyọkúrò ẹ̀ta. Ó kù òdo síbí dọ́gba sí òdo. Nítorí náà a rí ọ̀kànlá y adọ́gba-àhà àròpọ̀ èjìlá y. Àròpọ̀ ẹ̀rin àyọkúrò ẹ̀ta dọ́gba sí àròpọ̀ ení dọ́gba sí òdo. Ọ̀kànlá y adọ́gba-àhà àròpọ̀ èjìlá y àròpọ̀ ọ̀kan dọ́gba sí òdo. Wàyí ọ̀kànlá y adọ́gba-àhà lọ́nà àròpọ̀ ení dọ́gba sí àròpọ̀ ọ̀kànlá y adọ́gba-àhà. Kí ni àwọn ìfọ́síwẹ́wẹ́ àròpọ̀ ọ̀kànlá léyìí tí ó máa fún wa ní àròpọ̀ èjìlá, tó sì jẹ́ wípé ìfọ́síwẹ́wẹ́ méjèèjì náà sì máa fún wa ní àròpọ̀ ọ̀kànlá. A rí wípé ení
àti ọ̀kànlá ni. ení àti ọ̀kànlá yìí tí a bá fi àmì àròpọ̀ síbí tí a sì fi àmì àròpọ̀ síbí, tá a bá sọ wípé àròpọ̀ ení àròpọ̀ ọ̀kànlá, a rí i pé ó máa fún wa ní àròpọ̀ èjìlá. Bákan náà tí a bá sọ wípé àròpọ̀ ení lọ́nà àròpọ̀ ọ̀kànlá, ó máa fún wa ní àròpọ̀ ọ̀kànlá. Nítorí náà ká fi y kún bí, ká sì fi y kún bí. Wàyí dípò ká kọ àròpọ̀ èjìlá y níbí, a máa wá kọ àròpọ̀ ení y àròpọ̀ ọ̀kànlá y dípò ẹ̀. Nítorí náà a máa rí ọ̀kànlá y adọ́gba hà àròpọ̀ y àròpọ̀ ọ̀kànlá y àròpọ̀ ení dọ́gba sí òdo. Ẹ rí wípé mi ò padà kọ ení síbí. Ìdí ni wípé nínú èdè ìmọ̀ ìṣirò, nígbà tí lẹ́tà bá ti dúró báyìí, gbogbo ayé ti mọ̀, gbogbo àwọn onímọ̀ ìṣirò ti mọ̀ wípé ení ti wà ńbẹ̀. A ṣẹ̀ nílò láti máa kọ ení mọ́. Wàyí kí ló wọ́pọ̀ ní ibí àti bí? Ẹ rí wípé nǹkan tó wọ́pọ̀ náà ni y. Ká gbé y jáde, àkámọ́ sí ọ̀kànlá, ó kù y kan sínú, àròpọ̀ ení. Tí a bá fi y yìí ṣí àkámọ́ padà, á padà rí ohun tí ó wà níbí. Kí ló wọ́pọ̀ níbí àti bí? Òun náà ni àròpọ̀ ení. Kí ló kù? Ọ̀kànlá y àròpọ̀ ení dọ́gba sí òdo. Kí ló wọ́pọ̀ ní ibí àti bí? Ohun tó wọ́pọ̀ náà ni àkámọ́ sí ọ̀kànlá y àròpọ̀ ení àkámọ́ tì. Ó kù àkámọ́ sí y àròpọ̀ ení dọ́gba sí òdo. Wàyí nígbà tí a bá ti dé ìhà yìí nínú ìmọ̀ ìṣirò, nínú kí ọ̀kànlá y àròpọ̀ ení dọ́gba sí òdo, tàbí kí y àròpọ̀ ení dọ́gba sí òdo. Nítorí náà ọ̀kànlá y dọ́gba sí àyọkúrò ení, tàbí y dọ́gba sí àyọkúrò ení. Y dọ́gba sí àyọkúrò ení lórí ọ̀kànlá, tàbí y dọ́gba sí àyọkúrò ení. Àwọn iye orí méjì tí y ní leléyìí. Y dọ́gba sí àyọkúrò ení lórí ọ̀kànlá, tàbí y dọ́gba sí àyọkúrò ení. Ẹ jẹ́ ká wá wò ó. Tí a bá lo ìdọ́gba kẹta wa, nígbà y dọ́gba sí àyọkúrò ení lórí ọ̀kànlá, kí ni x jẹ́? X dọ́gba sí èjì àròpọ̀ ẹ̀ta àkámọ́ sí àyọkúrò ení lórí ọ̀kànlá. Nítorí náà x dọ́gba sí èjì àròpọ̀ lọ́nà àyọkúrò dọ́gba sí àyọkúrò, ẹ̀ta lọ́nà ení dọ́gba sí ẹ̀ta lórí ọ̀kànlá. Nítorí náà láti bí lọ, x dọ́gba sí, kí ni ìlọ́po awọ́pọ̀ akéré jùlọ fún ení àti ọ̀kànlá? Ọ̀kànlá ni. Ení tó wà lábẹ́ yìí, ení nínú ọ̀kànlá lọ́nà èjì, ó jẹ́ ogún èjì. Àyọkúrò ọ̀kànlá nínú ọ̀kànlá, ení lọ́nà ẹ̀ta, ó dọ́gba sí ogún èjì. Àyọkúrò ẹ̀ta dọ́gba sí ọ̀kàndógún. A rí ọ̀kàndógún lórí ọ̀kànlá. Nítorí náà x dọ́gba sí ení
ẹ̀jọ lórí ọ̀kànlá. Ìyẹn nígbà tí y dọ́gba sí àyọkúrò ení lórí ọ̀kànlá. Nígbà y dọ́gba sí àyọkúrò ení, ẹ jẹ́ ká tún lo ìdọ́gba kẹta wa. X dọ́gba sí èjì àròpọ̀ ẹ̀ta àkámọ́ sí àyọkúrò ení àkámọ́ tì. X dọ́gba sí èjì àròpọ̀ ẹ̀ta lọ́nà àyọkúrò ení dọ́gba sí àyọkúrò ẹ̀ta. Nítorí náà x dọ́gba sí àyọkúrò ení. Àwọn ìdáhùn wa nìyí. Iye orí méjì fún y, iye orí méjì fún x. Y dọ́gba sí àyọkúrò ení lórí ọ̀kànlá. Y dọ́gba sí àyọkúrò ení. Bákan náà, x dọ́gba sí ení ẹ̀jọ lórí ọ̀kànlá. Bákan náà, x dọ́gba sí àyọkúrò ení. Bó ti mọ ni à ń pè ní ìrẹ́mọ. Ká tún máa fi re pàdé. Ó dìgbà.